quiétude. Qu'est-ce donc qui me trouble? Et qu'est-ce que j'attends? Je suis triste à la ville et m'ennuie au village. Les plaisirs de mon âge ne peuvent me sauver de la longueur du temps. Autrefois l'amitié, les charmes de l'étude remplissaient sans effort mes paisibles loisirs. Ah, quel est donc l'objet de mes vagues désirs? Je l'ignore et le cherche avec inquiétude. Si pour moi le bonheur n'était pas la gaieté, je ne le trouve plus dans ma mélancolie. Mais si je crains les pleurs autant que la folie, où trouver la félicité? Et vous qui me rendiez heureuse, avez-vous résolu de me fuir sans retour? Répondez, ma raison, incertaine et trompeuse. M'abandonnerez-vous au pouvoir de l'amour? Hélas, voilà le nom que je tremblais d'entendre. Mais l'effroi qu'il inspire est un effroi si doux. Raison, vous n'avez plus de secret à m'apprendre. Et ce nom, je le sens, m'en a dit plus que vous.